Гаврил Семенович Самсонов Мэҥэ Хаҥалас улууһун бастакы Хаптаҕай нэһилиэгэр 1922 сыллаахха дьадаҥы бааһынай кэргэнигэр төрөөбүтэ. 17 сааһыгар колхозка үлэлээбитэ. 1904 сыллаахха бухгалтердар курстарын бүтэрбитэ. 1941-42 сыллаахха армияҕа сулууспалаабыта. Армияттан кэлэн баран суот-учуот үлэтигэр колхозка Газбаан оройуоннааҕы хонтуоратыгар үлэлээбитэ. 1948 сылтан ыла олоҕун тиһэх күнүгэр диэри Гаврил Семенович салалтатынан Ленин аатынан холкуос Хаптаҕайдааҕы оҕуруотун биригээдэтин салайбыта. Хаптаҕай оҕуруотчуттара Гаврил Семенович салалтатынан сыллата үрдүк үүнүүнү ылаары, ылары ситиспиттэрэ уонна оҕуруот аһын үүннэриини үрдүк көдьүүстээх салаа оҥорбуттара. Кини көҕүлээһининэн уонна салалтатынан колхозка хаппыыста, оҕурсу, помидор рассадатын үүннэрэр теплицалар, парниктар тутуллубуттара. Ити теплицаларга люминесцентнай лаампалар тутуллар, туттуллар буолбуттара. Хас биирдии культура аайы идэтийбит звенолар тэриллибиттэрэ. Гаврил Семенович звенолар бары чилиэннэрин бастыҥ агротехникаҕа мэлдьи үөрэтэрэ. Звенолар сылтан сыл аайы үүнүүнү үрдэтэн испиттэрэ. Гаврил Семенович Спартак уонна Визион диэн помидор суортарын испииссэһиннэрэн олохтоох усулуобуйаҕа сөптөөх Хаптагайский гибрид диэн помидор саҥа суордун ылбыта. Ол түмүгэр биригээдэ биир гектартан 224 центнертан 394 центнергэ тиийэ помидор үүнүүтүн үрдэтээри ситиспиттэрэ. Сиэмэни ыһыыга, бэлэмнээһиҥҥэ ураты суолтаны биэрэр. Дьэ, ол иһин сиэмэни үүннэрэн анал звено тэриллибитэ. Ити звено оҕуруот аһын уонча суордун сиэмэтин үүннэрэн ылбыта. Помидор, оҕурсу, хаппыыста ыһыыларыгар ыһыыларын көрүү-харайыы агротехникатын баһылаан, биригээдэ олохтоох усулуобуйаҕа үүнүү сылтан сыл аайы үрдүүрүн ситиспитэ. Оҕурсуну муҥутаан биир гектартан 257 центнеры, помидору 258 центнеры ылбыта. Гаврил Семенович оҕуруот аһын үрдүк үүнүүтүн үгүс ахсааннаах маастардарын иитэн таһаарбыта. Олор истэригэр кэлин үлэ геройа буолбут Екатерина Никитина Новгородова, Ленин орденын кавалера Сивцев, Ларионова, Назарова, Васильева, Павлова, Самсонова уонна да атыттары. Саха сиригэр оҕуруот аһын уһулуччу үрдүк көрдөрүүлэрин иһин Гаврил Семенович Самсоновка СССР Үрдүкү Советын Президиумун 1957 сыллаахха алтынньы биир күннээҕи ыйааҕынан Ленин орденын, итиэннэ сиэрпэ уонна өтүйэ кыһыл көмүс медалы туттаран Социалистическай үлэ геройун үрдүк аатын иҥэриллибитэ. Гаврил Семенович СКП уобаластааҕы Мэҥэ Хаҥаластааҕы райкомун чилиэнин оройуонун советын депутатынан хаста да талыллыбыта. Норуот хаһаайыстыбатын ситиһиилэрин быыстапкатыгар хас да төгүл кыттыбыта уонна быыстапка үрүҥ көмүс медалларынан наҕараадаламмыта. Уһун, ыарахан ыарыыттан 1966 сыллаахха ахсынньы 26 күнүгэр Социалистическай үлэ геройа Гаврил Семенович Самсонов аатынан киэн туттабыт. Гаврил Семенович 1922 сыллаахха бастакы Хаптаҕай нэһилиэгэр Мэҥэ Хаҥалас оройуонугар Сэмэн уонна Мотуруона Самсоновтар диэн тыа ыалыгар төрөөбүтэ. Бииргэ төрөөбүттэр бэһиэ этилэр: Гаврил, Мефодий диэн уолаттар, Феврония, Екатерина, Октябрина, үс кыыс. Төрөппүттэрэ тулалыыр ыалларыгар ытыктатар үтүө майгылаах ыаллар этилэр. Оҕолоро эмиэ бары төрөппүттэрин курдук дьоҥҥо-сэргэҕэ биллэр үтүө үлэһит ыал дьон буола улааппыттара. Гаврил Семенович 17 саастааҕыттан холкуоска үлэлээбитэ. 1904 сыллаахха бухгалтердар курстарыгар үөрэммитэ. 1941 сыллаахха Аҕа дойду сэриитэ буолан, онно биир бастакынан армияҕа барбыта. Ол гынан 1942 сыллаахха сөтөл ыарыы буолан төннөн кэлбитэ. Армияттан кэлээт холкуоска, оттон оройуоннааҕы Госбааҥҥа 1948 сыллаахха диэри суот-учуот үлэтигэр сылдьыбыта. 1949 сылтан төрөөбүт нэһилиэгин холкуоһугар киирэн оҕуруот биригээдэтин тэрийэн, ону иилээн-саҕалаан урут оҕуруот олох да суох сиригэр оройуоҥҥа, ону ааһан республикаҕа биллэр улахан ситиһиилэри оҥорбут, дохуот бөҕөнү биэрбит биригээдэни үүннэрэн таһаарбыта. Гаврил Семенович оҕуруокка маҥнайгы үлэтин-хамнаһын Сталинскай бириэмийэ лауреата Михаил Егоров үлэтин опытыттан ылбыта. Хаптаҕайдар төһө да оҕуруотчут Павловскайдары кытта ыаллыы олордоллор оҕуруотунан олох дьарыктаммат этилэр. Оннук туох да үөрүйэҕэ суох дьон буолан, баран аҥардас Гаврил Семенович кыһамньытынан, тэрээһининэн кимтэн да итэҕэһэ суох оҕуруот аһын араас көрүҥнэрин хаппыыстаны, оҕурсууну, помидору, арбууһу, тыкваны, дыняны, онтон да атын араас көрүҥнэри барытын үүннэрэргэ, онтон холкуостарыгар элбэх дохуоду киллэрэр буолтара. Гаврил Семенович бэйэтэ Коммунистическай партия актыыбынай чилиэнэ, хас да төгүл партия райкомун пленумун чилиэнинэн, оройуоннай совет депутатынан талыллан нэһилиэгэр улахан общественнай үлэни ыытара. Хаста да бириэмийэлэммитэ. Гаврил Семенович бэйэтэ анал үөрэҕэ да суох буоллар, үлэтин наука ситиһиилэригэр олоҕуран тэрийэрэ, аатырбыт советскай учуонайдары төһө да күүһэ, өйө тиийэринэн куруутун үөрэтэрэ, олоххо туттара. Ону манныктан көрүөххэ сөп, оҕуруот аһын араас суортара бары Саха сирин айылҕатыгар сөп түбэспэттэр диэн анал учаастак, звено тэрийэн онно анаан уонунан араас суортары ыһара уонна онно сөптөөҕө диэбитин олоххо туһанара, биригээдэтигэр үүннэртэрэрэ. Ону тэҥинэн сиэмэни ыһыыга бэлэмнэниигэ араас технологияны туһанара, температурнай режимнары, агротехника араас ньымаларын, онтон да атын оскуола оҕолоруттан итиннэ анал звенону тэрийэрэ, олору саамай бастыҥ оҕуруотчукка сыһыаран салайтарара. Оннооҕор бизон плюс Спартак диэн суортаах помидордары холбоон прививкалаан Хаптаҕаайыскай диэн бөдөҥ астаах помидору айбыта. Кини үлэлиир кэмигэр саас эрдэттэн күһүн хойукка диэри үлэлиир икки улахан таас теплицалары баанньык күөлүн үрдүгэр уонна Буонайга эмиэ күөл үрдүгэр оҥорторон эрдэтээҥи араас астары үүннэрбитэ. Ону таһынан рассада үүннэрэр кыра питомник теплица уонна элбэх таас арааманан сабыллар сылгы номоһунан иитиллэн иитиллэр парниктары оҥорторбута. Ити сыралаах үлэ түмүгэр үүнүүнү биир гааттан оҕурсууну 257 сантиметр, помидору 397 сантиметр, хаппыыстаны 400 сантиметр тиийэ үүннэрэ сылдьыбыт дьыллара бааллара. Гаврил Семенович итинэн эрэ муҥурдаммакка, өссө ыһар оҕуруотун аһын сиэмэлэрин бэйэтигэр биригээдэтигэр үүннэрэн ылар технологияны олохтообута. Атын сылаас айылҕалаах сирдэргэ үүммүт сиэмэлэр биһиэхэ сөп түбэспэттэр диэн уонна сиэмэ сыаната олус ыарахан диэн. Итинник сыралаах үлэтин түмүктэрин государственнай салалта үрдүктүк сыаналаан 1957 сыллаахха алтынньы бастакы күнүгэр Гаврил Семеновичка социалистическай үлэ геройун үрдүк аатын иҥэрэн Өтүйэ кыһыл көмүс мэтээлин түөһүгэр кэтэрдэн Ленин орденын туттарбыта. Бу курдук аатын Гаврил Семенович хаһан 1966 сыллаахха өлүөр диэри чиэстээхтик туппута. Кини аатынан биһиги хаптаҕайдар диэн туттабыт уонна хаһан да умнуохпут суоҕа. Ахтыы суруйдум Гаврил Семенович идеятын саҕалааччы социалистическай үлэ геройа Новгородова. Убайым да, аҕам да курдук киһи. Мин убайым Гаврил Семенович Самсонов туһунан ахтыыбын суруйабын. Убайым миэхэ убайым да, аҕам да курдук киһи. Аҕам сэриигэ барбытын кэннэ аҕабын солбуйан хаалбыт киһим. Мин убайбын кытта саамай уһуннук бииргэ олорбутум. Кини үлэтигэр ситиһиититтэн бииргэ үөрэн, ыарыйдаҕына бииргэ ыалдьан олорбутум. Убайым маҥнайгы кэргэнинээн Васильева Дария Егоровналыын эйэ дэмнээхтик олорбута. Биир кыыстанан Мотя икки саастааҕар ийэтэ ыалдьан өлбүтэ. Онтон ыла биһи убайым, маамам уонна мин кыыспытын көрөн улаатыннарбыппыт. Убайым ыалдьар буолан кыыһын харыстаан биһигиттэн араарбатаҕа. Убайым маҥнай Амма оройуонугар Газбааҥҥа бухгалтерынан үлэлии сылдьан, ыалдьан төннөн киирэн, урукку Кыһыл партизан колхозка бухгалтерынан үлэлээбитэ. Онтон салгыы оҕуруот биригээдэтигэр биригэдьиирдээбитэ. Оҕуруот аһын үүннэриигэ аналлаах арааһынай сурунааллары суруйтарар этэ уонна хаһыакка тахсыбыт заметкалары мунньар этэ. Мичурин сүбэлэрин, уопуттарын туһанан бэйэ усулуобуйатыгар сөп түбэһэр гына сиэмэ ылар буолбута. Онтон оҕуруот бэйэтэ саас ыһынар сиэмэлээх буолар этэ. Холобура, помидор суортарын холбоон Хаптагайский диэн суорду ылбыта. Колхоз оҕуруотугар наар ону ыһар этибит. Ол сиэмэ сүппүтэ, ону тэниттэрбэтэхтэрэ олус хомолтолоох. Убайым ыалдьар буолан, күһүн оҕуруот үлэтэ бүттүн да, Наар эмкэ сылдьар этэ. Саас эрдэ кэлэн үлэтин саҕалыыр этэ. Онтон маҥнай дьиэҕэ олордон, Онтон дьиэбит таһыгар таас сабыылаах мас парник оҥорторон, онно сарсыарда хопполоох арсаатаны көһөрөн таһааран олордон, киэһэ киллэрэн, температураны тутуһан көрөрбүт-харайарбыт. Биирдэ эмит температуратын көрбөккө хойутаттахпытына, маамам биһигини сэмэлиир буолара. Убайым киһини хаһан да улаханнык мөхпөт этэ, хаһыытаабат, көннөрү кытаанахтык көрдөҕүнэ мин сөп буолан, мөҕүллүбүт саҕа сананар этим. Ыалдьар буолан харыстаан ийэбиниин иннигэр-кэннигэр түһэ сылдьан ыарахан өттүн оҥоро сатыыр этибит. Онтон мас кэрдиитин Костромыкин Афанасий Иванович, Еремеев Семен Семенович кэрдэн кыһыл, кыһын муус ылан биэрэр этилэр. Онон ыаллары бары көрө сылдьан көрдөһөр этилэр. Оннук биһи 1960 сыллаахха диэри биир ыарыыга ыалдьан, биир аһы аһаан олорбуппут. Ол гынан баран убайым дьэ дьиэбэр сытан өлүөм, бэйэлээх бэйэм диэм диир этэ. Ол санаатын кыайан толорботохторо. Кыра балта Самсонова Октябрина Семеновна Үлэ Кыһыл Знамята, Бочуот Знага орденнар кавалердара, персональнай пенсионер. Дьону сатаан үллэтэрэ Назаров Иван Афанасьевич ахтыытыттан. Мин Гаврил Семенович Самсоновы кытта 1954 сыллаахха армияттан кэлэн баран оҕуруокка 1955 сыл күһүнүттэн үлэлээн биир сыл устата үлэлээбитим. Кыһын устата Костромыкин уонна Васильев буоламмыт итии кэрээдэҕэ анаан көлөнөн балбаах таһан кыстаабыппыт. Саас ыам ыйын саҕана Бурят Монголияҕа Гаврил Семенович барбыта. Онно миэхэ саас ыһыыны ыытар былаан оҥорон барбытын биригэдьиир оруолун толорон ыһыыны син кэмигэр бүтэрбиппит. Күһүн куһаҕана суох үүнүүнү ылбыппыт. Гаврил Семенович дьоҥҥо-сэргэҕэ олус эйэҕэс, оҕону кытта оҕо, кырдьаҕаһы кытта кырдьаҕас курдук уопсай тылы булан дьону үлэҕэ олус мындырдык аттаран туруорар этэ. Ол саҕана оҕуруот үлэһиттэрэ диэн барыта эмээхситтэр уонна оҕонньоттор этилэр. Икки-үс оҕонньордоох этибит: Васильев, Чон Хонсун, Назаров уонна оҕуруокка өр сыллаах опыттаах эмээхситтэр бааллара: Ларионова, Назарова, Васильева, Терентьева, Кэтэриис эмээхсин, Ларионова Феврония, Васильева Александра уонна ол саҕана оҕолор дэнэр дьон Костромыкиннар, Еремеев Сеня, Тайха, Терентьев, Ларионов, Терентьева, Максимова. Мин Гаврил Семенович убайым курдук саныыр уонна ытыктыыр киһим этэ. Ол да иһин кини тылын быһа гыммакка оруот үлэһитэ буола сылдьыбытым. Ол да буоллар техникаҕа баҕам баһыйан суоппар үөрэҕэр үөрэнэн ол идэнэн үлэлээн кэллим. Мин Гаврил Семенович Самсоновы кытта кылгас да кэмҥэ үлэлээн ааспыт бириэмэбин үчүгэйдик саныыбын уонна кини киһилии быһыытын, сүбэтин-аматын өрүү өйдүү саныы сылдьабын. Уонна бу Гаврил Семенович юбилейын тэрийбит нэһилиэк салалтатыгар, бары тэрээһиҥҥэ үлэлии сылдьар бары дьоммор, урут Гаврил Семеновы кытта үлэлээн ааспыт оччотооҕу колхозтаах ыччаттар ааттарыттан улахан махталбын, баһыыбабын тиэрдиэхпин баҕарабын. Аҕам туһунан Гаврил Семенович кыыһа Самсонова Матрена Гаврильевна ахтыытыттан. Гаврил Семенович 1922 сыллаахха бэс ыйын 22 күнүгэр Дьадаҥы бааһынай кэргэнигэр төрөөбүт. Эһэбин тулаайах хаалбыт оҕону Горнай улууһуттан Дьөгүөрэп баай илдьэ кэлэн иитэн үлэһит оҥостубут. Онтон эбэм Тордуох баайга эстэрээпэлээбит. Эбэм Матрена Мефодьевна Мамонтова Өлүөхүмэттэн төрүттээх. Икки тулаайахтары Хаптаҕай нэһилиэгин сис ыаллара тэрийэн ыал оҥорбуттар. Эбэм бу дьоҥҥо хойукка диэри махтанар этэ. Иһит-хомуос, утуйар таҥас-сап, ынах биэрэн олорор дьиэ анаан эдэр дьону тэрийбиттэр. Эбэм Семен Гаврильевич сүрдээх уус үлэһит эбит. Аҕам тыаҕа Хабахтаахха дуу, Таппалаахха дуу үрүҥнэртэн саһан олордохторуна төрөөбүт. Оҥкучахха саһан олордохторуна кыһыллар кэлбиттэр. Онно халлааскы үрүҥнэр бааллара буолуо диэн оҥкучаҕы ытыалыы сыспытын Кыһыл оҕолоох дьахтар баар, диэн кырдьаҕастар тохтоппуттар. Ону көрөн баран үтүө киһи буолуо, Хабырыыс диэриҥ диэн эппит. Кэлин оҕонньор куруук биһиэхэ сылдьар этэ. Оҕобор кэллим диирэ, ону мин дьиктиргиир этим. Эбэм аҕабар аат биэрбитэ диэн быһааран биэрбитэ. Эбэм олус асчыт, иистэнньэн уонна үүнээйини олус сөбүлүүр этэ. Дьиэбит иһигэр-таһыгар куруук сибэкки үүннэрэр этэ. Дьиэ таһыгар кыра эрдэхтэринэ биһигиттэн ураты ким да сибэккини үүннэрбэт этэ. Эбэм аах икки уол, түөрт кыыс оҕоломмуттарыттан биир кыыс кыра сылдьан маамалаан өлбүт. Аҕабыт ийэтэ да үүнээйигэ сыһыарбыта буолуо. Оҕолоро бары да оҕуруотчут буола улааппыттар. Убайым Мефодий төһө да тутааччы инженер идэтин ыллар, дьиэтин иһэ сибэкки арааһа этэ. Мин бэйэбин өйдүүр буолуохпуттан аҕабын дьиэтигэр ахсааннаахтык көрөрүм. Саас эрдэттэн күһүн хойукка диэри наар оҕуруокка буолара. Бааһынаҕа оҕуруот дьиэтигэр олорон үлэлиирэ. Онно биһи эбэбинээн аһын илдьэн биэрэрбит. Кыһын оҕуруотун аһын сиэмэтин бэрийэрэ. Хаар анныгар хоппоҕо көмөрө, онно термометрдаах буолара. Ыалдьан хааллаҕына эбэбэр сорудах биэрэн хаалларар этэ. Ону эбэм чааһын, күнүн тутуһан көрөр-истэр уонна суруйар суруйан иһэрэ. Наһаа элбэх сурунаал, кинигэ баара. Ыалдьар буолан оҕолору хоһугар киллэрбэт этэ. Иһитин хомуоһун туспа туттарар, сууйтарар этэ. Онон да буолуо, биһиги бары этэҥҥэ улааппыппыт. Мин Мичурин кинигэлэрин көрүөхпүн наһаа баҕарар этим. Биирдэ ким да суоҕар хоһугар киирэн көрө олордохпуна өлүү түбэлтэлээх тиийэн кэлбитэ. Онно эбэбин мөхпүтэ, кыыһырбытын ол биир түбэлтэҕэ эрэ көрбүтүм. Биирдэ улаханнык саҥарбат этэ, көрөн кэбистэҕинэ сөп буоларбыт. Киэһэ аайы кыһын аҕам баарыгар огдороон оҕонньорторо биһиэхэ мустан сэһэн-сэппэн бөҕө буолаллара. Бултуурун олус сөбүлүүр этэ. Мин үһүс кылааһы бүтэрэрбэр Кудряшов Юрий Сергеевич Москваттан кэлэн аан бастаан полиэтиленовай пленка аҕалан боробулуоханан каркастаан колпачок оҥорон саас лункалары онон сабан сиэмэ ыһан оҕурсу үүннэрбиттэрэ. Онтон иккис сылыгар түннүк анныгар парник оҥорон арааматын пленкалаан оҕурсу ыспыттара. Ону биһи көрбүппүт. Тэтэрээккэ күҥҥэ үстэ температураны бэрэбиэркэлээн суруйар этибит. Хас чааска хас кыраадыс буолбутун кэлин оскуола семенной учаастагар эдьиийим Феврония Семеновна аҕабынаан оҕолору салайан үлэлэппиттэрэ. Олус интэриэһиргээн көхтөөхтүк үлэлиир этибит. Семенной учаастак колхоз табаарынай бригадатын оҕуруот хортуопуй сиэмэтин хааччыйарын таһынан суортары талыынан дьарыктанар этэ. Өр сыллаах кэтээн көрүү түмүгэр холкуос биригээдэлэрэ специализацияҕа киирбиттэрэ. Ол курдук хаптаҕай усулуобуйатыгар аһаҕас груҥҥа оҕурсу температурнай режим намыһаҕа дакаастаммыта. Онон аһаҕас хонууга Ороссолуодаҕа уонна Палскайга оҕурсуну ыһар буолбуттара. Аҥардас ити биир да холобур холкуос, сопхуос үлэтэ барыстаах буоларыгар туһалааҕа. Аҕам сүрдээх көнө дьону барытын үчүгэй эрэ өттүн көрөр сүрдээх мындыр үлэһит, төһө да дьиҥнээх агроном диплома суох буоллар үүнээйини таптыыр, билэр элбэхтик ааҕар этэ. Научнай үлэлэргэ тиийэ дьоҥҥо-сэргэҕэ билигин да үчүгэйдик саныыллара буолуо диэн Оҕуруот эрэнэбин. аһын культураларын ыһыытыгар почваны бэлэмнээһин. Оҕуруот аһын культураларын үрдүк үүнүүлэрин ылыыга оҕуруот учаастагын сөптөөхтүк сүүмэрдээн талыы улахан суолталаах. Оҕуруот учаастактарыгар анаан эрдэтээҕи хаһыҥ кыайан түспэт көнө эбэтэр соҕуруу диэки эҥиэлээх үрдүк сирдэри булан талабыт. Учаастак хотугу өттүнэн ойуур хаххалаах буолуута ордук үчүгэй. Итини таһынан оҕуруот учаастага ферма баар уонна сылгы аһыыр сирдэриттэн чугас буолуохтаах. Оччоҕо ноһуому таһар үлэлэр биллэрдик чэпчэтилэллэр. Оҕуруот аһын культураларын ыһар сирдэр улахан сирдэртэн хайаан да ордук чугас буолалларын учуоттуубут. Элбэх турааннаах сирдэри талыллыбат. Оҕуруот аһын культураларын үчүгэйдик оҥоһуллубут паардарга ыһабыт. Кэнники хас да сыллар усталарыгар кырыс сирдэри уонна солооһуну оҥорон, оҕуруот сирин улам киэҥэтэн эрэбит. Оҕуруот аһын ыһар сирдэри дириҥник хорутуу уонна көпсөрхөй гына оҥоруу улахан суолталаах. Оччоҕо почва ити курдук бэлэмнэннэҕинэ, үүнээйи силиһэ ордук күүскэ сайдан үүнүү үрдүүр. Оҕуруот аһа ыһыллар сиригэр биир гектарга түөртэн биэһин туонна үҥкүйбүт аҥаардаах номуоһу саас эрдэ почваҕа киллэрэн 16-18 сантиметр дириҥнээхтик хорутан көмөбүт. Кыһын хаары тохтотууну, саас сииги саппарыыны ыытабыт. Гаврил Семенович Самсонов Биһиги оҕуруоппут биригээдэтиттэн уопутуттан брошюра. Убайым да, аҕам да курдук киһи. Мин убайым Гаврил Семенович Самсонов туһунан ахтыыбын суруйабын. Убайым миэхэ убайым да, аҕам да курдук киһи. Аҕам сэриигэ барбытын кэннэ аҕабын солбуйан хаалбыт киһи. Мин убайбын кытта саамай уһуннук бииргэ олорбутум. Кини үлэтигэр ситиһиититтэн бииргэ үөрэн, ыарыйдаҕына бииргэ ыалдьан олорбутум. Убайым маҥнайгы кэргэнинээн Васильева Дарья Егоровналыын эйэ-дэмнээхтик олорбута. Биир кыыстанан, Мотя икки саастааҕар ийэтэ ыалдьан өлбүтэ, онтон ыла биһи убайым, маамам уонна мин кыыспытын көрөн улаатынарбыппыт. Убайым ыалдьар буолан кыыһын харыстаан, биһигиттэн араарбатаҕа. Убайым маҥнай Амма оройуонугар Госбааҥҥа бухгалтерынан үлэлии сылдьан, ыалдьан, төннөн киирэн, урукку Кыһыл партизан холкуоска бухгалтерынан үлэлээбитэ. Онтон салгыы оҕуруот биригээдэтигэр биригэдьиирдээбитэ. Оҕуруот аһын үүннэриигэ аналлаах арааһынай сурунааллары суруйтарар этэ уонна хаһыакка тахсыбыт заметкалары мунньар этэ. Мичурин сүбэлэрин, уопуттарын туһанан бэйэ услуобуйатыгар сөп түбэһэр гына сиэмэ ылар буолбута, онон оҕуруот бэйэтэ саас ыһынар сиэмэлээх буолар этэ. Холобура, помидор суортарын холбоон Хаптагайскай диэн суорду ылбыта. Холкуос оҕуруотугар наар ону ыһар этибит. Ол сиэмэ сүппүтэ, ону тэниттэрбэтэхтэрэ олус хомолтолоох. Убайым ыалдьар буолан күһүн оҕуруот үлэтэ бүттүн да наар эмкэ сылдьар этэ. Саас эрдэ кэлэн үлэтин саҕалыыр этэ. Онно маҥнай дьиэҕэ олордон, онтон дьиэбит таһыгар таас, сабыылаах мас парник оҥорторон, онно сарсыарда хопполоох рассаданы көһөрөн, таһааран олордон, киэһэ киллэрэн, температураны тутуһан көрөрбүт-харайарбыт. Биирдэ эмит температуратын көрбөккө хойутаттахпытына, маамам биһигини сэмэлиир буолара. Убайым киһини хаһан да улаханнык мөхпөт этэ. Хаһытаабат, көннөрү кытаанахтык көрдөҕүнэ, мин сөп буолан мөҕүллүбүт саҕа сананар этим. Ыалдьар буолан харыстаан ийэбиниин иннигэр-кэннигэр түһэ сылдьан ыарахан өттүн оҥоро сатыыр этибит. Онтон мас кэрдиитин Костромыкин Афанасий Иванович, Еремеев Семен Семенович кэрдэн, кыһын муус ылан биэрэр этилэр. Онон ыаллары бары көрө сылдьан көмөлөһөр этилэр. Оннук биһи 1960 сыллаахха диэри биир ыарыыга ыалдьан, биир аһы аһаан олорбуппут. Ол гынан баран, убайым дьиэ дьиэбэр сытын өлүөм, бэйэлээх бэйэм дьиэм диир этэ. Ол санаатын кыайан толорботохторо. Кыра балта Самсонова Октябрина Семеновна Үлэ Кыһыл Знамята, Бочуот Знага орденнар кавалердара, персональный пенсионер. Гавриил Семенович Самсонов. Биһиги оҕуруоппут биригээдэтин опытыттан. Брошюра. Якутскай, 1954 сыл. Саха СССР тыатын хаһаайыстыбатын салгыы сайыннарар дьаһаллар тустарынан Советский Союз Коммунистическай партиятын Киин комитетын балаҕан ыйынааҕы пленумун историческай уурааҕар хортуоппуй уонна оҕуруот аһын культураларын үүнүүлэрин үрдэтэр, ыһыыларын кэҥэтэр боччумнаах соруктар туруорулуннулар. Бу уурааҕы олоххо киллэрэн тураннар 1954 сыллаахха холкуостар хортуоппуй ыһыытын хас биирдии гектарыттан 104 центнери, онтон томат ыһыытыттан 165, хаппыыстаттан 210, оҕурсуттан 115, моркуоптан 120 центнери ылыахтаахтар. Оҕуруот астарын ити курдук үүнүүтүн ыларга партия туруорбут соруктарын кыайыылаахтык толорон, дойдуга тыа хаһаайыстыбатын аһын-үөлүн дэлэтии хас биирдии холкуостаах чиэстэрин дьыалатынан итиэннэ бочуоттаах эбээһинэстэринэн буолар. Оҕуруот аһын култуураларын үрдүк үүнүүнү ылыы советскай агробиологическай наука ситиһиилэрин, бастыҥнар уопуттарын киэҥник, табатык туһаныыттан, итиэннэ сир оҥоһуутун культуратын үрдэтииттэн тутулуктааҕын биһиги бэйэбит оҕуруоппут биригээдэтин үлэтин уопутуттан көрөбүт. Саха сирин айылҕатын кытаанах условияларыгар оҕуруот аһын ханнык баҕарар культураларын үрдүктүк үүнүүтүн ылар кыахтар баалларын, оҕуруот астарын үүннэрии бастыҥ ньымаларын олохтообут Сталинскай бириэмийэ лауреата Михаил Григорьевич Егоров кэрэхсэбиллээх уопута дакаастыыр. Советскай агробиология бастыҥнар уопуттарын ситиһиилэригэр олоҕуран, биһиги оҕуруоппут биригээдэтэ кэнники сыллар усталарыгар оҕуруот аһын культураларын балачча үрдүк үүнүүлэрин ылары ситистэ. Биһиги биригээдэбит бастыҥ звенолара 1952 сыллаахха хаппыыста үүнүүтүн биир гектартан 160 центнергэ, оҕурсу үүнүүтүн 232 центнергэ, томат үүнүүтүн 200 центнергэ тиэрпиттэрэ. Онтон 1953 сыллаахха биригээдэ үрдүнэн хаппыыста үүнүүтүн биир гектарыттан ортотунан 202 центнери ыларга ситистибит. Биригээдэ чилиэннэрэ оҕуруот аһын культураларын үүннэрии бастыҥ ньымаларын олохтоох почва уонна килиимэт усулуобуйаларыгар, ыһыллар культуралар итиэннэ суортар уратыларыгар сөп түбэһиннэрэн олоххо киллэрэр иһин охсуһаллар. Бу брошюра республика оҕуруот аһын үүннэрээччилэрин кытта уопут атастаһыы бэрээдэгинэн биһиги оҕуруоппут биригээдэтэ үрдүк үүнүүнү ылары ситиспит уопутуттан кылгастык кэпсэннилэр. Оҕуруот аһын үүннэрээччилэр брошюраны ааҕан баран, үчүгэй уонна итэҕэс өрүттэрин туһунан биһиэхэ суруйуохтара диэн эрэнэбит. Автор Гаврил Семенович Самсонов. Умнуллубат ааттар серия Дьоҥҥо анаммыт олох Гаврил Семенович Самсонов Аан тыл Өссө 1972 сыллаахха Гаврил Семенович Самсонов төрөөбүтэ биэһин сылын туолар үбүлүөйүн бэлиэтиир үөрүүлээх түгэҥҥэ Саха Республикатын үтүөлээх агронома Илья Иванович Стрекаловскай анал дакылаатыгар эппит баҕа санаатын Билигин араас дьоҥҥо баар Гаврил Семенович суруйбут матырыйаалларын мунньан, үчүгэй литературнай дааннайдаах киһинэн анал кинигэ таһаартарыахха. Оройуоннааҕы библиотекаҕа Хаптаҕай да библиотекатыгар музейга даҕаны Гаврил Семенович Самсонов туһунан матырыйаал олус сэдэх. Библиотекаларга баар аҕыйах хаһыаттар вырезкалара эргэрбиттэр, сүтүтэлээбиттэр. Онон Гаврил Семенович Самсонов туһунан матырыйаалы хомуйар наада. Ол эбэтэр сотору кэминэн умнуллан, тэмниллэн туох да суох буолуох курдук. Бу боппуруоһу партия райкомун пропагандаҕа отдела быһаарара буоллар дии саныыбын, диэн үтүө дьыаланы эппитэ олоххо кыайан киирбэтэҕэ. 35 сыл ааспытын кэннэ, кэннэ Хаптаҕай нэһилиэгин муниципальнай тэриллиитин администрациятын, нэһилиэк депутаттарын сэбиэтин, бары общественнай тэрилтэлэр сүбэлэрин быһаарыытынан биһиги биир дойдулаахпыт социалистическай, социалистическай үлэ геройа Гаврил Семенович Самсонов төрөөбүтэ 85 сылын туолар үбүлүөйдээх сылыгар анаан хомуурунньук кинигэ таһаарарга 2006 сылга бэс ыйыгар быһаарыы ылыммыта. Ону толорон биир сыл устата музей матырыйаалларын түмэн, оскуола оҕолорунан ахтыылары, фотоматериаллары хомуйтаран, поисковай үлэни ыытан, бэйэтэ таһаартарбыт брошюраларын, архыыбынан матырыйаалларын баарынан түмэн хомуурунньугу таһаарыыга музей салайааччыта буоларбынан үлэлээтим. Билигин музейдарга баар брошюралара, хаһыат вырезкалара олус эргэрдилэр, сорох матырыйааллара суохтарын да кэриэтэ. Онон салгыы ыһылла-тоҕулла, сүтэ, сүтэ оһо илигинэ Гаврил Семенович сыралаах үлэтин, научнай айымньыларын бииргэ үлэлээбит, алтыспыт бар дьонун, ыччаттарын ахтыыларын биир кинигэҕэ түмэр олус суолталааҕа чуолкай. Ол курдук хомуурунньукка Гаврил Семенович бэйэтин үлэтин уопутун туһунан хаалларбыт нэһилиэстибэтэ. Биһиги оҕуруоппут биригээдэтин уопутуттан 1954 сыл Саха сиригэр оҕуруот аһын сиэмэтин үүннэрии 1958 сыл оҕуруот аһа кыһамньыны эрэйэр 1962 сыл ону таһынан Кыым эдэр коммунист оройуоннай хаһыат страницаларыттан түмүллүбүт ыстатыйа. Биир улахан суолталаах түһүмэҕинэн хомуурунньук страницаларыгар бииргэ үлэлээбит үлэһиттэрин, доҕотторун, табаарыстарын, оччотооҕу эдэр ыччаттарын истиҥ-иһирэх тыллардаах биэһинчэ ахтыылара уонна өйдөбүнньүк фотоматериаллара киирдилэр. Дьоҥҥо анаммыт олох хомуурунньук кинигэ научнай өттүнэн туһата, суолтата кэмэ суох үрдүк буолуоҕа. Ол курдук, оҕуруот аһынан дьарыктанар биирдиилээн коллективнай хаһаайыстыбалар, үөрэтэр-иитэр учреждениелар салайааччыларын настольнай кинигэлэринэн буолар кэскиллээҕэ чуолкай. Хомуурунньугу таһаарыыга тирэх буолбут Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын министерствотыгар чопчу министр Дмитриев Роман Гаврильевичка, министри бастакы солбуйааччы Самсонов Александр Петровичка, үбүлээн таһаартарбыт Туймаада Агроснаб государственнай унитарнай тэрилтэтин генеральнай директорыгар Иванов Илья Федоровичка, Герой Гаврил Семенович үлэлэрин салгыы үйэтитэр Хаптаҕайдааҕы дириҥ СХПК оҕуруотун үлэһиттэригэр салайааччы Аабы Яковлеваҕа Хаптаҕай нэһилиэгин бары олохтоохторун, общественноһын, муниципальнай тэриллии администрациятын ааттарыттан истиҥ-иһирэх махталбытын тиэрдэбит. Автор Валентин Иванович Захаров, Саха Республикатын норуотун үөрэҕириитин туйгуна, нэһилиэк общественнай сүбэтин бэрэссэдээтэлэ, нэһилиэк сэбиэтин депутата, нэһилиэк музейын салайааччыта. Айымньылаахтык үлэлиир специалист. Гаврил Семенович Самсонов 1948 сылтан ыла оҕуруот аһын үүннэриинэн дьарыктаммыта уонна Мэҥэ Хаҥалас оройуонун Ленин аатынан холкуос Хаптаҕайдааҕы оҕуруот аһын үүннэрэр биригээдэтин салайбыта. Кини бу дьыалаҕа күүһүн-күдэҕин харыстаабакка үлэлээбитэ, элбэх сыратын биэрбитэ. Араас көрүҥнээх опыттары оҥорбута, элбэх ахсааннаах тыа хаһаайыстыбатын научнай-чинчийэр институттарын, опытнай станциялары, үгүс оскуолалары кытта суруйсубута, агробиологическай наука бастыҥ опыттарын бэйэтин үлэтин практикатыгар туттубута. Гаврил Семенович Саха сирин уонна бэйэтин оройуонун микроклиматын сиһилии үөрэппитэ. Кини салайар биригээдэтин чилиэннэрэ оҕуруот аһыттан үрдүк үүнүүнү ылар иһин ыһыы сиэмэтин уларыйа тутар температураҕа эрчийэр агротехническай ньыматын тутталлар. Ити курдук, оҕуруот аһын сиэмэтин, Саха сирин олохтоох усулуобуйатыгар сөп түбэһиннэрэн, үүннэрии оҕурсуну гектартан 13 сүрбэ сентенеринэн, томаты сүрбэ үс 60 сентенеринэн элбэҕи ылыахха сөптөөҕүн дакаастаабыттара. Итини таһынан оҕуруот аһын суордун тупсарар уонна гибрид үөскэтэр элбэх уопуттар оҥорон, үрдүк үүнүүнү ылары ситиһэллэрэ. 1956 сыллаахха томат Хаптагайскай диэн олохтоох саҥа суордун үүннэрбиттэрэ. Ульяна Ларионова, Татьяна Васильева, Дарья Назарова курдук элбэх ахсааннаах, баай опыттаах бастыҥ оҕуруотчуттар иитиллэн тахсыбыттара. Гаврил Семенович уонна кини биригээдэтин бастыҥ оҕуруотчуттара хас да төгүл бүтүн Сойуустааҕы норуот хаһаайыстыбатын ситиһиилэрин быыстапкатыгар кыттыбыттара. Гаврил Семенович агробиологическай наука бастыҥ опытын киэҥник тарҕатар пропагандист быһыытынан эмиэ биллэр. Кини бэйэтин опытын туһунан советскай, партийнай үлэһиттэр мунньахтарыгар, учууталлар семинардарыгар элбэхтик кэпсиир, хаһыаттарга, сурунаалларга суруйар. Кини 1954 сыллаахха биһиги оҕуруоппут биригээдэтин опытыттан 58 сыллаахха Саха сиригэр оҕуруот аһын сиэмэтин үүннэрии, 62 сыллаахха оҕуруот аһа кыһамньы эрэйэр диэн брошюралары суруйан бэчээттэппитэ. Гаврил Семенович бэйэтин идэтин дьиҥнээхтик таптыыр, айымньылаахтык үлэлиир специалист агроном этэ. Кини Государственнай бириэмийэ лауреата Михаил Григорьевич Егоров баай опытыгар үөрэммитэ. 57 сыллаахха алтынньыга Саха сирэ Россия государствотын састаабыгар киирбитэ. 325 сылын туолбут юбилейынан сибээстээн СССР Верховнай Советын Президиума Гаврил Семенович Самсоновка Саха сиригэр оҕуруот аһын үүннэрии саҥа прогрессивнай ньыматын баһылаан олоххо киллэриигэ улахан ситиһиилэрин иһин Социалистическай үлэ геройун бочуоттаах аатын иҥэрбитэ. 1961 сылтан ыла Гаврил Семенович Хаптаҕай аҕыс кылаастаах оскуолатын үөрэнээччилэриттэн оҕуруот аһын уонна хортуопуй сиэмэтин үүннэрэр звенону тэрийэн, бэйэтин үгүс өрүтүттэн кэскиллээх идэтигэр уһуйан үөрэтэр. Ити курдук үөрэнээччилэр, кырдьаҕас оҕуруотчуттар төрүттээбит дьоһуннаах дьыалаларын салҕаан ыытар кыахтаммыттара. Звено бэйэтин иннигэр маннык соруктары туруоруммута. Олохтоох условияҕа сөп түбэһиннэрэн туран, оҕуруот аһын культуратын үрдүк үүнүүтүн ыларга опыты оҥоруу, холкуос хаһаайыстыбатыгар туһалаах оҕуруот аһын уонна сорт уонна суортабай хортуопуй сиэмэлэрин ылыы, илии үлэтин хайа кыалларынан механизациялааһыны олоххо киллэрии, наука ситиһиилэрин бастыҥ опыты тарҕатыы уонна олоххо туһаныы, биология уруогар ылбыт билиилэрин практикаҕа туттуу уонна оҕуруот аһын үүннэриигэ дьоҕурдаах кадрдары иитэн таһаарыы. Ити кэмтэн ыла 5 сыл ааста. Үөрэнээччилэр Гаврил Семенович салалтатынан сиэмэ үүннэрэр, учаастакка оҕуруот астарын үүннэриигэ араас көрүҥнээх опыттары оҥороллор, үүнээйилэри чинчийэн көрөллөр, Оҕуруот аһын үүнүүтүн үрдэтэр уоҕурдуулары, эбии аһатыылары тутталлар, биология уруогугар ылбыт теоретическэй билиилэрин практикаҕа тутталлар. Звено куһаҕана суох түмүктэри ситиһэр. Оҕолор бэйэлэрэ бүөбэйдээн, үүннэрбит оҕуруоттарын аһан уонна хортуопуй саҥа суордун сиэмэлэрин төрөөбүт колхуостарыгар биэрэллэр. 1965 сыл кулун тутарга буолан ааспыт республика учууталларын уонна общественнай тэрилтэлэр представителлэрин алтыс съеһигэр үүнэн иһэр ыччаты коммунистическайдыы иитиигэ оскуола, дьиэ кэргэн уонна общественнай тэрилтэлэр соруктарын туһунан боппуруос дьүүллэммитэ. Съезкэ оҕону иитии, үөрэтии дьыалатыгар кылаас таһынааҕы үлэҕэ, оҕону оскуоланан хабыыга, оскуола материальнай базатын кэҥэтиигэ, үөрэнээччилэр общественнай туһалаах үлэлэрин тэрийиигэ үчүгэй үлэлээх элбэх промышленнай предприятиелар, колхозтар, совхозтар опыттарын туһунан съезд кыттыылаахтара кэпсээбиттэрэ. Бу съезкэ Иннокентий Алексеев аатынан Хаптаҕай аҕыс кылаастаах оскуолатын үөрэнээччилэрэ Гаврил Семенович Самсонов салалтатынан оҕуруот аһын уонна хортуоппуй сиэмэтин үүннэриигэ холкуоска опыт быһыытынан ыытар үлэлэрин көрдөрөн быыстапка тэриллибитэ. Быыстапканы съезд кыттыылаахтара үрдүктүк сыаналаабыттара. Бу брошюраҕа үөрэнээччилэр звенолара колхозка ыытар үлэлэрин опытын кытта билсиһиннэриэхтэрэ. Оҕуруот аһын культураларын ыһыыга почваны, почваны бэлэмнээһин. Оҕуруот аһын культураларын үрдүк үүнүүлэрин ылыыга оҕуруот учаастагын сөптөөхтүк сүүмэрдээн талыы улахан суолталаах. Оҕуруот учаастагар анаан эрдэтээҥи хаһыҥ кыайан түспэт, көнө, эбэтэр соҕуруу диэки эниэлээх үрдүк сирдэри булан талабыт. Учаастак хотугу өттүттэн ойуур хаххалаах буолуута ордук үчүгэй. Итини таһынан оҕуруот учаастага ферма баар уонна сылгы аһыыр сирдэриттэн чугас буолуохтаах. Оччоҕо ноһуому таһар үлэлэр биллэрдик чэпчэтиллэр. Оҕуруот аһын култуураларын ыһар сирдэр уулаах сирдэртэн хайаан да ордук чугас буоларыттан учуоттуубут. Элбэх тураллаах сирдэри талыллыбат. Оҕуруот аһын култуураларын үчүгэйдик оҥоһуллубут паардарга ыһабыт. Кэнники хастаһыллар усталарыгар кырыс сирдэри уонна солооһуну оҥорон оҕуруот сирин улан кэҥэтэн эрэбит. Оҕуруот аһын ыһар сирдэри дириҥник хорутуу уонна көпсөркөй гына оҥоруу улахан суолталаах. Өссө почва ити курдук бэлэмнэннэҕинэ, үүнээйи силиһэ ордук күүскэ хайдан үүнүү үрдүүр. Оҕуруот аһа ыһыллар сиригэр биир гектарга 45 тонна күҥкүйбүт аҥаардаах ноһуому саас эрдэ почваҕа киллэрэн 16-18 сантиметр дириҥнээхтик хорутан көмөбүт. Кыһын хаары тохтотууну, саас сииги саптарыыны ыытабыт. Мин Төхтөр орто оскуолатын педагог-библиотекарь Яковлева Любовь Никифоровна бүгүн эһиэхэ биһи биир дойдулаахпыт социалистическай үлэ геройа Самсонов Гаврил Семенович туһунан кини кинигэтиттэн Оҕурсунну үүннэрии агротехниката диэн ыстатыйаны ааҕан иһитиннэриэм. Оҕурсу сиэмэтин сиигирдиэх иннинэ 5 грамм туус суурайыллыбыт 1 литрэ уутугар дыгдатыллар. Уу түгэҕэр түспүт ыарахан сиэмэни ыраас ууга сайҕаан баран куурдуллар. Онтон дагдайа сылдьар чэпчэки сиэмэни тоҕуллар. Куурбут сиэмэни ылтаһын иһиккэ кутан оһоххо 34 градус итии температураҕа 2 чаас устата сылытабыт. Сылытар бириэмэҕэ сотору-сотору буккуйуллар. Оччоҕуна сылыйбыт сиэмэ тахсыыта күүһүрэр. Ити кэнниттэн киһи сиир суодатын биир бырыһыаннаах суурадаһыныгар 12 чаас устата сиигирдэбит. Эбэтэр 0,4 грамм метиленовай сиини 1 литр ууга суурайан баран, ол суурадаһыҥҥа 24 чаас устата 18 градус итиигэ илитэбит. 1 литр суурадаһыҥҥа 800 грамм сиэмэ сиигирдиллэр. Сиигирдиллибит оҕурсу сиэмэтин булкуйан бэриллэр. Сөптөөх сиигэр тиэрдэ булкуйан салгылата түһэн баран уларыйа сылдьар температураҕа эрчийиллэр. Ити курдук бэлэмнэммит оҕурсу сиэмэтин дьааһыкка ыраас таҥаһы тэлгэтэн баран 3-4 сантиметр халыҥ гына кутуллар. Онтон таҥаһынан сабыллар уонна 12 чаас устата 18, 20 градуска тиийэ итиигэ ууруллар. Ол кэнниттэн 12 чаас устата 2 градус тымныыга тутуллар. Иккис суускатыгар 18 градустан 16 градустан 18 градуска итиигэ ууруллар. Онтон 2 градус тымныыга тутуллар. Итинник кэлин суукка аҥардаан 6 16 градустан 18 градус итиигэ, суукка аҥардаан 0 градустан 2 градус тымныыга уларытан сылдьан эрчириллэр. Эрчийэр бириэмэҕэ сотору-сотору буккуйан бэриллэр. Сиэмэ кууран бардаҕына 0,4 грамм борнай кислотаны 1 литр ууга суурайан ибиирэн бэриллэр. Ити курдук, үс төгүл ибиириллэр, уларыйа сылдьар температураҕа эрчийэр кэмҥэ оҕурсу сиэмэтин араскыта кылгас, бөҕө силис бытыктардаах буола үүнэр. Ол иһин кинини бэркэ кичэйэн көрүллүөхтээх. Өскөтүн ордук күүскэ үүнүөх буоллаҕына, 6 кыраадыс сылааска диэри сөрүүкэтиллэр уонна тымныы температуратын 0 0-тан 1 градуска дылы тутуллар. Ити курдук эрчиллибит сиэмэни кирээдэҕэ ыам ыйын бүтэһик уонна бэс ыйын бастакы күннэриттэн ыла ыһыллар. Онон тас услуобуйаҕа балачча үөрэммит буолан сиэмэ үүнэн барар. Ити курдук эрчиллибит сиэмэни тымныы кирээдэлэргэ ыһан 1963 сыллаахха биир гааттан ортотунан 103 сыалай 9 сентинер 1961 сыллаахха биир гааттан ортотунан 136 сыалай 7 сентинер үүннэрэн ыллыбыт. Иван Михайлович Романов аатынан Төхтүрдээҕи орто оскуолатын дириэктэрэ Андрей Владимирович Захаров. Оҕо эрдэҕиттэн ураты киһи этэ. Гаврил Семенович Самсонов 1922 сыллаахха бэс ыйыгар Хабахтаах сайылыгар төрөөбүт. Онно биһигини кытары дьукаах олороллор эбит. Мин онно хаама сылдьар уол үһү. Биһиги оскуола Хаптаҕайга бииргэ үөрэммиппит. Кини олус көссүө, үөрэҕэр үчүгэй этэ. Оччоттон аҕа дьону олус убаастыыр этэ. Оччоттон ыла айылҕаны олус сөбүлүүрэ. Бэһис-алтыс кылааска үөрэнэ сылдьан, хас саас аайы хаар хараарыыта өйүрэнэн Тамма үрэх кытыытыгар оҕолор мунньан, уот оттон, онно чэй өрүнэн аһыыр идэлээх этибит. Уоһунан иитиллэр кутка саалаах сылдьар этибит. Кини бултуурун олус сөбүлүүрэ. Саас куска, күһүн куобахха олус дьулуһан туран бултуура. Биирдэ саас Дмитриев Александр Николаевичтыын Култуук диэн сиргэ куска турдаҕа олордохторуна тоҕус хаас түспүтүн бардын ыппакка өлөрбүттэр этэ. Ол курдук, олус үчүгэй ытааччы этэ. Кини оҕо эрдэҕиттэн доруобуйата мөлтөх этэ, ону кини хаһан да ыалдьабын диэн үҥсэргээбэт этэ. 1991 сыллаахха армияҕа баран баран ыалдьан дойдутугар төннөн кэлбитэ. 1997 сыллаахха Хаптаҕайга Ленин колхозка бухгалтерынан үлэлии сылдьан 1998 сыллаахха колхозка оҕуруот биригэдьииринэн саас тылланан үлэтин саҕалаабыта. Кини холкуоска оҕуруот үлэтэ олус мөлтөх туруктааҕын көрө сылдьан олус толкуйдуура. Саха сиригэр оҕуруот аһа хайаан да үүнүөхтээх диэн улахан эрэллээх этэ. Онон оҕуруот аһын ыһан ити ыһан холкуоска биир дохуоттаах салаа оҥоруохха наада диирэ. Дьэ ити 1948 сылтан оҕуруоттан илиитин, илиитин араарбакка үлэлээбитэ. Кини үлэлиэҕиттэн ыла оҕуруокка сыллаата сыллата аайы үрдүк үүнүүнү ылары ситиспитэ. Ону атын дьон чуолкайдык көрдөрүөхтэрэ, онон мин онно тохтообоппун. Гаврил Семенович киһитинэн олус боростуой, чиэһинэй, принципиальнай, туруорбут боппуруоһун хайаан да толорор уонна толотторон этэ. Кини кырдьаҕастары олус убаастыыр, кырдьаҕастары кытта куруут сүбэлэһэр этэ. Дьоҥҥо олус үтүө санаалаах, кинилэр үчүгэйдик олороллоругар олус кыһанар, куруутун сүбэлии, көмөлөһө сылдьара. Яковлев Семен Павлович табаарыһа Левсэни бүтэрэ. Работина Диана Егоровна, Төхтүр орто оскуолатын саха тылын уонна литературатын учуутала. Оҕо эрдэҕиттэн ураты киһи этэ. Гаврил Семенович Самсонов 1922 сыллаахха Бэс ыйыгар Хабахтаах сайылыгар төрөөбүт. Онно биһиэни кытары дьуккаах олороллор эбит, мин онно хаама сылдьар уол үһүбүн. Биһиги оскуолаҕа Хаптаҕайга бииргэ үөрэммиппит. Кини олус көссүө, үөрэҕэр үчүгэй этэ. Оччоттон аҕа дьону олус убаастыыр этэ, оччоттон ыла айылҕаны олус сөбүлүүрэ. Бэһис, алтыс кылааска үөрэнэ сылдьан, хас саас аайы хараарыыта өйүөлэнэн, Тамма үрэх кытыытыгар оҕолору мунньан, уот оттон, онно чэй өрүнэн аһыыр идэлээх этибит. Уоһунан иитиллэр тууска саалаах сылдьар этибит. Кини бултуурун олус сөбүлүүрэ, саас куска, күһүн куобахха олус дьулуһан туран бултуура. Биирдэ саас Дмитриев Александр Николаевичтыын Култук диэн сиргэ куска, дурдаҕа олордохторуна, тоҕус хаас түспүтүн барытын ыыппакка өлөрбүттэр этэ. Ол курдук олус үчүгэй ытааччы этэ. Үтүө күнүнэн! Төхтүр орто оскуолатын педагог-организатора Мира Николаевна. Аҕам туһунан. Гаврил Семенович 1922 сыллаахха бэс ыйын 22 күнүгэр дьадаҥы бааһынай кэргэнигэр төрөөбүт. Эһэбин тулаайах хаалбыт оҕону Горнай улууһуттан Дьөгүөрэп баай илдьэ кэлэн иитэн үлэһит оҥостубут. Оттон эбэм Тордуох баайга эстэрэппэлээбит. Эбэм Матрена Мефодьевна Мамонтова Өлүөхүмэттэн төрүттээх. Икки тулаайахтары Хаптаҕай нэһилиэгин сис ыаллара тэрийэн ыал оҥорбуттар. Эбэм бу дьоҥҥо хойукка диэри махтанар этэ. Иһит, хомуос, утуйар таҥас-сап, ынах биэрэн олорор дьиэ анаан эдэр дьону тэрийбиттэр. Эһэм Семен Гаврильевич сүрдээх уус үлэһит эбит. Аҕам тыаҕа хабахтаахха дуу, таппалаахха дуу үрүҥнэртэн саһан олордохторуна төрөөбүт. Оҥкучахха саһан олордохторуна кыһыллар кэлбиттэр. Онно халлааскы, үрүҥнэри үрүҥнэр бааллара буолуо диэн оҥкучаҕа ытыалыы сыспыт. Кыһыл оҕолоох дьахтар баар диэн кырдьаҕастар тохтоппуттар. Ону көрөн баран үтүө киһи буолуо, хабырыыс диэриҥ диэн эппит. Кэлин оҕонньор куруук биһиэхэ сылдьар этэ, оҕобор кэллим диэн быһааран биэрбитэ. Эбэм олус асчыт, иистэнньэҥ уонна үүнээйини олус сөбүлүүр этэ. Дьиэбит иһигэр, таһыгар куруук сибэкки үүнэр этэ. Дьиэ таһыгар кыра эрдэхпинэ биһигиттэн ураты ким да сибэкки үүннэрбэт этэ. Эбэм аах икки уол, түөрт кыыс оҕоломмуттарыттан биир кыыс кыра сылдьан маамалаан өлбүт. Аҕабын ийэтэ да үүнээйигэ сыһыарбыта буолуо. Оҕолоро бары да оҕуруотчут буола улааппыттар. Убайым Мефодий төһө да тутааччы инженер идэтин ыллар, дьиэтин иһэ сибэкки арааһа этэ. Мин бэйэбин өйдүүр буолуохпуттан аҕабын дьиэтигэр ахсааннаахтык көрөрүм. Саас эрдэттэн күһүн хойукка диэри наар оҕуруокка буолара. Бааһынаҕа оҕуруот дьиэтигэр олорон үлэлиирэ. Онно биһиги эбэбинээн аһын илдьэн биэрэрбит. Кыһын оҕуруотун аһын сиэмэтин бэрийэрэ, хаар анныгар хоппоҕо көмөрө, онно термометрдаах буолара. Ыалдьан хааллаҕына эбэбэр сорудах биэрэн хаалларар этэ. Ону эбэм чааһын, күнүн тутуһан көрөр-истэр этэ уонна суруйан иһэрэ. Наһаа элбэх сурунаал, кинигэ баара. Ыалдьар буолан оҕолору хоһугар киллэрбэт этэ. Иһитин, хомууһун туспа туттарар, сууйтарар этэ. Онон да буолуо биһиги бары этэҥҥэ улааппыппыт. Мин Мичурин кинигэлэрин көрдөхпүнэ наһаа көрүөхпүн наһаа баҕарар этим. Биирдэ ким да суоҕар хоһугар киирэн көрө олордохпуна, өлүү түбэлтэлээх тиийэн кэлбитэ. Онно эбэбин мөхпүтэ. Кыыһырбытын ол биир түбэлтэҕэ эрэ көрбүтүм. Биирдэ да улаханнык саҥарбат этэ. Көрөн кэбистэҕинэ сөп буоларбыт. Киэһэ аайы кыһын аҕам баарыгар Огдороон оҕонньотторго биһиэхэ мустан сэһэн сэппэн бөҕө буолаллара. Бултуурун олус сөбүлүүр этэ. Лидия Власьевна Олесова, Төхтүр орто оскуолатын Иван Михайлович Романов аатынан оскуола социальнай педагога. Хаппыыстаны рассадаҕа олордум. Кэнсиэрбэ бааҥкатын холбоччу тутан баран икки-үс сиринэн дьөлө үүттүүбүт, ол кэннэ хаппыыста сиэмэтин кутан баран маркер суолунан үс сантиметр тэйиччи сытар гына ыһабыт. Сиэмэни ыһан баран мээккэ кур ноһуому ылан сиэмэтин 0,5 сантиметр халыҥнаах сабар гына сиидэлиибит. Парник араамаларын укталаан баран маатынан сабабыт. Сиэмэ бытыгыраан тахсыар диэри парник иһин температурата 16-18 градус итии буоларын ситиһэбит. Хаппыыста ото бытыгыраан таҕыстаҕына парнигы 6-8 градус итиигэ 3-4 хонукка сөрүүкэтэбит. Онтон кэлин парник температурата итии күн 12-14, былыттаах күн 8-10, түүн 6-8 градус итии буолар гына тутабыт. Хаппыыста рассадата үүнэн истэҕин ахсын тас усулуобуйаҕа сөп түбэһэр гына эргичийэбит. Ол иһин парник арааматын аан бастаан сэгэччи аһабыт, онтон биир арааманы ылабыт, онтон кэлин барытын ылан кэбиһэбит. Түүн маатынан саппаппыт. Рассаданы сиргэ олордуох алта-сэттэ хонук иннинэ аһаҕас хоннорон аһаҕас сир усулуобуйатыгар үөрэтэбит. Аһаҕас тутан үөрэтэр кэмҥэ хаһын түһүөх буоллаҕына парнигы арааманан сабан биэрэбит. Аатым Зыков Афанасий Васильевич. Иван Михайлович Романов аатынан Төхтүр орто оскуолатын саха тылын уонна литературатын учууталаммын. Убайым да, аҕам да курдук киһи. Мин убайым Гаврил Семенович Самсонов туһунан ахтыыбын Убайым миэхэ да, аҕам да курдук киһи. Аҕам сэриигэ барбытын кэннэ аҕабын солбуйан хаалбыт киһи. Мин убайбын кытта саамай уһуннук бииргэ олорбутум. Кини үлэтигэр ситиһиитинэн бииргэ үөрэнэн, ыарыйдаҕына бииргэ ыалдьыһан олорбутум. Убайым маҥнайгы кэргэнинээн Васильева Дарья Егоровналыын эйэ-дэмнээхтик олорбута. Биир кыыстанан Мотя икки саастааҕар ийэтэ ыалдьан өлбүтэ. Онтон ыла биһиги убайым, маамам уонна мин кыыспытын көрөн улаатыннарбыппыт. Убайым ыалдьар буолан кыыһын харыстаан биһигиттэн араарбатаҕа. Убайым маҥнай Аммаҕа оройуонугар Госнавка бухгалтерынан үлэлии сылдьан ыалдьан төннөн киирэн урукку Кыһыл партизан холкуоска бухгалтерынан үлэлээбитэ. Онтон салгыы оҕуруот биирдии биригээдэтигэр биригэдьиирдээбитэ. Мин аатым Гурьев Иван Анатольевич. Мин Төхтүр орто оскуолатын нуучча тылын уонна литературатын учууталабын. Оҕо эрдэҕиттэн ураты киһи этэ. Гаврил Семенович Самсонов 1922 сылга бэс ыйыгар Хабахтаах сайылыгар төрөөбүт. Онно биһигини кытары дьукаах олорор эбит. Мин онно хаама сылдьар уол үһүбүн. Билигин оскуолаҕа Хаптаҕайга бииргэ үөрэммиппит. Кини олус көсүө, үөрэҕэр үчүгэй этэ. Оччототтон аҕа дьону олус убаастыыр этэ. Оччоттон ыла айылҕаны олус сөбүлүүрэ. Бэһис, алтыс кылааска үөрэнэ сылдьан хас саас аайы хаар хараарыыта Үйэлээн Тамма үрэх кытыытыгар оҕолору мунньан, уот оттон, онно чэй өрүнэн аһыыр идэлээх эбит. Уоһунан иитиллэр тууска саалаах сылдьар эбит. Кини бултуурун олус сөбүлүүрэ. Саас куска, күһүн куобахха олус дьулуһан туран бултуура. Биирдэ саас Дмитриев Александр Николаевичтыын Култуук диэн сиргэ куска дурдаҕа олордохторуна тоҕус хаас түспүт, барытын ыыппакка өлөрбүттэр этэ. Ол курдук олус үчүгэй ытааччы этэ. Кини олох эрдэҕиттэн доруобуйата мөлтөх этэ. Ону кини хаһан да ыалдьабын диэн үҥсэргээбэт этэ. 1941 сыллаахха армияҕа баран баран ыалдьан дойдутугар төннөн кэлбитэ. 1947 сылга Хаптаҕайга Ленин колхуоска Колхуоска оҕуруот биригэдьииринэн саас тыллан үлэтин саҕалаабыта. Кини колхуоска оҕуруот үлэтэ олус мөлтөх туруктааҕын көрө сылдьан олох олус толкуйдуура. Саха сиригэр оҕуруот аһа хайаан да үүнүөхтээх диэн улахан эрэллээх этэ. Онон оҕуруот аһын ыһан, онон оҕуруот аһын ыһан, колхуоска биир дохуоттаах салаа оҥоруохха наада диирэ. Дьэ ити 1949 сылтан оҕуруоттан илиитин араарбакка үлэлээбитэ. Кини кини үлэлиэҕиттэн ыла оҕуруокка сыллата аайы үрдүк үүнүүнү ылары ситиспитэ. Ону атын дьон чуолкайдык көрдөхтөрүнэ, онон мин онно тохтообоппун. Гаврил Семенович киһитинэн олус боростуой, чиэһинэй, принципиальнай, туруорбут боппуруоһун хайаан да толоро уонна толотторо этэ. Кини кылдьаҕастары олус убаастыыр, кырдьаҕастары кытта куруутун сөбүлэһэр этэ. Дьоҥҥо олус үтүө санаалаах, кинилэр үчүгэйдик олороллоругар олус кыһанар. Куруутун сүбэлии, көмөлөһө сылдьара. Яковлев Семен Павлович табаарыһа, үлэ, сэрии ветерана. Аатым Ирина Лукинична Холмогорова, Төхтүр орто оскуолатын психолога. Арбуз, дыня уонна тыква сиэмэлэрин үүннэрии. Арбуз, дыня уонна тыква итиини таптыыр, уһун хонук устата ситэр салгын температурата үгүстүк уларыйыытын ордук түүҥҥү тымныйыыны тулуйбат. Анан үчүгэйдик сайдан үүммэт культуралар. Биһиги олохтоох условиябытыгар үгүстүк түһэр тымныы уонна ардахтаах сайыҥҥа арбуз, дыня үчүгэйдик сайдан үүммэттэр. Элбэх чинчийии көрүү түмүгүттэн тыква 13 градус, дыня 15 градус, арбуз 16-17 градус итиигэ сайдаллара. Онтон тыква 20-25 градус, дыня 30 градус, арбуз 30-35 градус итиигэ олус табыллан үүнэллэрэ дакаастаммыта. Ити культуралар кылгас күҥҥэ 10-12 чаастаах сырдыкка эрдэ сибэккилэнэллэр, астарын эрдэ куталлар. Ити условияҕа арбуз дыня оттоҥуон 105, тыква 100-160 хонукка сыталлар, онтон биһиги айылҕабытыгар кинилэр сайдыыларыгар чугасаһар условиялара үөскээбэтэҕинэ хоппокко хаалаллар. Биһиги Сахабыт сирин тыйыс климатын тыйыс условиятыгар мэлдьи тоҥ турар почватыгар соҕурууҥҥу итии дойду үүнээйилэрин арбуһу, дыняны үүннэрии олус улахан күчүмэҕэйдэрдээх. Юлия Захаровна, Төхтүр орто оскуолатын алын кылаас учууталабын. Мин үһүс кылааһы бүтэриибэр Кудряшов Юрий Сергеевич Москваттан кэлэн аан бастаан полиэтиленовай пленка аҕалан барбулоханан каркастаан колпачок оҥорон саас луоҥкалары онон сабан сиэмэ ыһан оҕурсу үүннэрбиттэрэ. Онтон иккис сылыгар түннүк анныгар парник оҥорон арааматын пленкалаан оҕурсу ыспыттара. Ону мин Дьячковскай көрбүппүт. Тэтэрээккэ күҥҥэ үстэ температураны бэрэбиэркэлээн суруйар этибит. Хас чааска, хас кыраадыс буолбутун, кэлин оскуола семенной учаастагар эдьиийим Феврония Семеновна аҕабынаан оҕолору салайан үлэлэппиттэрэ. Олус интэриэһиргээн, көхтөөхтүк үлэлиир этибит. Семенной учаастак холкуос табаарынай биригээдэтин оҕуруот, хортуоппуй сиэмэтинэн хааччыйарын таһынан суортары талыынан дьарыктанар этэ. Өр сыллаах кэтээн көрүү түмүгэр холкуос биригээдэлэрэ специализацияҕа киирбиттэрэ. Ол курдук хаптаҕай усулуобуйатыгар аһаҕас груҥҥа оҕурсуга температурнай режим намыһаҕа дакаастаммыта. Михайловна, Төхтүр орто оскуолатын математика учууталабын. Рассаданы олордорго парнигы маннык бэлэмниибит. Бастакынан, итии ноһуому кутуох иннинэ парник хаарын ыраастыыбыт уонна түгэҕэр эргэ соломону, сүөһү тэллэх отун кутабыт. Оччоҕо итии ноһуом сойбот. Иккиһинэн, хаппыыста рассадатын олордорго парникка анаан ититиллибит каркастан итии ноһуому кыратык тоҥ ноһуому кытта кутабыт. Онтон эрдэтээҥҥи парникка тоҥ ноһуому булкуйуллубат, өскөтүн булкуйдахха итиитэ бытаарар. Итии ноһуому кутан истэх аайы арааманан сабан иһэбит. Парникка сөп буолар итин ноһуому кутан баран иккис, икки хос маатынан сабабыт. Үс-түөрт хонукка үчүгэйдик итийбитин кэннэ ноһуомун дэхсилээн чиҥэтэбит, ордук кытыытын кичэйэн тэпсэбит. Итии ноһуом үрдүнэн тэллэй үүммэтин диэн 5 сантиметр халыҥ гына кумах кутабыт. Онтон 14 сантиметр гына икки өлүү оҕуруот буорун, биир өлүү кур ноһуому булкуйан кутабыт. Уонна көнө ньуурдаах гына хаптаһынынан таптайан дэхсиллиибит. Сиэмэни ыһыах иннинэ биир, биир араамаҕа балтараа лейка итии ууну кутабыт. Уу буорга иҥмитин кэннэ 4-5 сантиметр гына эрээттии маркердиибит. Аҕам туһунан. Гаврил Семенович кыыһа Самсонова Матрена Гаврильевна ахтыытыттан. Гаврил Семенович 1922 сыллаахха бэс ыйын 22 күнүгэр дьадаҥы бааһынай дьиэ кэргэнигэр төрөөбүт. Эһэбин тулаайах хаалбыт оҕону Горнай улууһуттан Дьөгүөрэп баай илдьэ кэлэн иитэн үлэһит оҥостубут. Оттон эбээм Тордуох баайга эстэрээппэлээбит. Эбээм Матрена Мефодьевна Мамонтова Өлүөхүмэттэн төрүттээх. Икки тулаайахтары Хаптаҕай нэһилиэгин сис ыаллара тэрийэн ыал оҥорбуттар. Эбэм бу дьоҥҥо хойукка диэри махтанар этэ. Иһит-хомуос, утуйар таҥас-сап, ынах биэрэн олорор дьиэ анаан эдэр дьону тэрийбиттэр. Эбэм Семен Гаврилович сүрдээх уус үлэһит эбит. Аҕам тыаҕа хабахтаахха дуу, тааппалаахха дуу үрүҥнэртэн саһан олордохторуна төрөөбүт. Оҥкучахха саһан олордохторуна кыһыллар кэлбиттэр. Онно халлааскы үрүҥнэр бааллара буолуо диэн оҥкучаҕы ытыалыы сыспыт. Кыһыл оҕолоох дьахтар баар диэн кырдьаҕастар тохтоппуттар. Ону көрөн баран үтүө киһи буолуо Хабырыыс диэриҥ диэн эппит. Кэлин оҕонньор куруук биһиэхэ сылдьар этэ. Оҕобор кэллим диирэ. Ону мынчыктыыргиир этим. Эбэм аҕаҕар аат биэрбитэ диэн быһааран биэрбитэ. Эбэм олус асчыт, иистэнньэҥ уонна үүнээйини олус сөбүлүүр этэ. Дьиэбит иһигэр-таһыгар куруук сибэкки үүнэр этэ. Дьиэ таһыгар кыра эрдэхпинэ биһигиттэн ураты ким да сибэкки үүннэрбэт этэ. Эбээм аах икки уол, түөрт кыыс оҕоломмуттарыттан биир кыыс кыра сылдьан маамалаан өлбүтэ. Аҕабын ийэтэ да үүнээйигэ сыһыарбыта буолуо. Оҕолоро бары да оҕуруотчут буола улааппыттар. Убайым Мефодий төһө да тутааччы инженер идэтин ыллар, дьиэтин иһэ сибэкки арааһа этэ. Мин бэйэбин өйдүүр буолуохпуттан аҕабын дьиэтигэр ахсааннаахтык көрөрүм. Саас эрдэттэн күһүн хойукка диэри наар оҕуруокка буолара. Бааһынаҕа оҕуруот дьиэтигэр олорон үлэлиирэ. Онно биһи эбээбинээн аһын илдьэн биэрэрбит. Кыһын оҕуруотун аһын сиэмэтин бэрийэрэ, хаар анныгар хоппоҕо көмөрө, онно термометрдаах буолара. Ыалдьан хаалар түгэнигэр эбээбэр сорудах биэрэн хааларар этэ. Ону эбэм чааһын, күнүн тутуһан көрөр-истэр этэ уонна суруйар этэ. Наһаа элбэх сурунаал, кинигэ баара. Ыалдьар буолан оҕолору хоһугар киллэрбэт этэ. Иһитин-хомуоһун туспа туттарар, сууйтарар этэ. Онно да буолуо биһиги бары этэҥҥэ улааппыппыт. Мин Мичурин кинигэлэрин көрүөхпүн наһаа баҕарарым. Биирдэ ким да суоҕар хоһугар киирэн көрө олордохпуна өлүү түбэлтэлээх тиийэн кэлбитэ. Онно эбээбин мөхпүтэ, кыырбытын ол биир түбэлтэҕэ эрэ көрбүтүм. Биирдэ да улаханнык саҥарбат этэ, көрөн кэбистэҕинэ сөп буолара. Киэһэ аайы кыһын аҕам баарыгар огдороон оҕонньотторо биһиэхэ мустан сэһэн-сэппин бөҕө буолаллара. Бултуурун олус сөбүлүүр этэ. Мин үһүс кылааһы бүтэриибэр Кудряшов Юрий Сергеевич Москваттан кэлэн аан бастаан полиэтиленовай пленка аҕалан боробулуоханан каркастаан колпачок оҥорон саас лууҥкалары онон сабан сиэмэ ыһан оҕурсу үүннэрбиттэрэ. Онтон иккис сылыгар түннүк анныгар парник оҥорон арааматын пленкалаан оҕурсу ыспыттара. Ону биһи көрбүппүт. Тэтэрээккэ күҥҥэ үстэ температураны бэрэбиэркэлээн суруйар этибит. Хас чааска хас градус буолбутун. Кэлин оскуола семенной учаастагар эдьиийим Феврония Семеновна аҕабынаан оҕолору салайан үлэлэппиттэрэ. Олус интэриэһиргээн, көхтөөхтүк үлэлиир этибит. Семенной учаастак колхоз табаарынай биригээдэтин оҕуруот, хортуоппуй сиэмэтин хааччыйарын таһынан сортары талыынан дьарыктанар этэ. Өр сыллаах кэтээн көрүү түмүгэр холкуос, холкуос биригээдэлэрэ специализацияҕа киирбиттэрэ. Ол курдук, Хаптаҕай усулуобуйатыгар аһаҕас груҥҥа оҕурсуга температурнай режим намыһаҕа дакаастаммыта. Онон аһаҕас хонууга Оросуолалаҕа уонна Павловскайга оҕурсуну ыһар буолбуттара. Аҥардас ити биир да холобур холкуос, сопхуос үлэтэ барыстаах буоларыгар туһалаатаҕа. Аҕам сүрдээх көнө, дьону барытын үчүгэй эрэ өттүн көрөр, сүрдээх мындыр үлэһит, төһө да дьиҥнээх агроном диплома суох буоллар, үүнээйини таптыыр, билэр, элбэхтик ааҕар этэ. Научнай үлэлэргэ тиийэ дьон-сэргэтэ билигин да үчүгэйдик саныыллара буолуо диэн эрэнэбин.